Mír moyopé. Ali gídang. Ali sém deba. Banyong ko, sir, banyong ko. Duita matro, ha. Amo ko, ha. Oye, oye. Tani tardok gano dém gano dém sékoi moduné. Nokké koyém kosém dém kosém dém asin noduné. Oya sinoi ménama kablik danai ménama. Oya sinoi ménama kablik danai ménama. Kablik danai ménam biterang pu kablik du. Gano dé gano dé téma téma dé. Nomíng mémil mépala mépala yumam yumana. 2020 son Ali Ayé Lígang sok, silo lílen longé so, 2 nong Sining dolungé, írí pongkírpé, lílen, ager tarungém sim gerdung siyum, 2020 Ali Ayé Lígang sok, mantar yummé, lílen do:ém, sémpé, érangko lépakdak, érém siyum so, ngoluk 2 nong Sining mímír yamé mandungku, érém réngama léngkandung. Mising gíri sipi, 2 nong Sining, Siningé, silo lílen longé so, mantarnam longé so, ngolukké Deka Bora okum mandung, sé ngoluk mantar, Migom Bora okum mandung, Migom Bora, Chandra Kumar okum so, koya nitom moné ngoluk ménggasunam. Ngoluk ménggasunam. Rajiv Panggi koya nitom moné. Sé ngolukké 2 nong Sining dolung, Kamalpur Sodiya, mímbír opé sodung. Sékon nitom moto, sékon nitom moto kai yopé. Nu kung, kung, kung. Ya moto. Moto. Ya to. Sé kung noro, nitom modung. Kung noro, ngolu dolu so mímbír. Nitom modung. Bai, solto. Solto. Solto, iyo, bai. Sé ngolukké Migom Para rok ané. Champawati Koman. Ani dam ko moto, ha. Are héko inuko. Nomto. Moto. Ade moto. Sé ngolukké Borani itom bodung. Borani itom bodung. Borani, Borani ni coba. Ali Aye Lígang 2020 silo longé so, 2 nong Sining dolung Omorpur Sodiya, lílen longé so, Migom Boro okumlo, sémké Lígang sok mantok soman mandung. Lílen longé so, 2 nong Sining dolungé, mímíra ami ope sé Migom Boro lottalo, írí pongkírípé soman mandung, siyum mantere bong, lílen longé so. Kung noro. Ako ito moiku. Kung noro. Oi. Modun. Oi. Ha. Kabok mau, aina mantap mau. Abang, banjo ko. Supak ngolukké yamé Binondo Kuli, bí mobiyé. Eya, Nitam Gabo, Binondo Kuli. Supak. Oi, oi. Alo yamé Nitam Modun supak. Dolung so buari dé kala dung, sim ko soman dé. Ko ni ko na kadung. মৃগম বৰাৰ ঘৰত আকৌ নিতমলৈ ঘূৰি আহিছোঁ আকৌ। Appíng kai pai. ডেকাৰ পৰা বুঢ়ালৈকে, গাভৰুৰ পৰা বোৱাৰীলৈকে এয়া গৌনা নৃত্য অংশ লৈছে, ভাগ লৈছে। 2 নং চিলিং অমৰপুৰ শদিয়া, এয়া লিলেনৰ দিনা মৃগম বৰাৰ ঘৰত এয়া গুমৰাগ নৃত্য পৰিৱেশন কৰি আছে। এয়া আকৌ নৃত্য। Joy Hari Govinda. 2, 3 tarik dorik sulapé. Joy Hari Govinda. বঢ়িয়া, বঢ়িয়া। So mane mandung. Budbar dokké, so Deobar sopé. Silo manté longé so sémpé írpong kírpé 2 nong Sining dolung Omorpur Sodiya appíngé sé Rumbíré, buariyé, yame, bínyé kinmapé, írpong kírpé Ali A:yé Lígang sém bidai yé silo mantar dubong. 5 din ko mangel si mantar yumma, migomar okon mandung. Omor, Duliya Tongkesor Tuli, Mojun Pangging. অন্ন কুমাৰ কমান। ঐনিতম পৰিৱেশন কৰিছে এই অন্ন কুমাৰ কমান। Yes. Yes. Wow. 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 Hey. Mising Ali A:yé Lígang. Sé mantar longé sok doying ajo kíkíté ka, kapé idung doying a? Mane, sémpé idung doying é. Silo Ali A:yé Lígang. Lígang dokké, lígala lilukla duto. Mane, 20, okan mane, koi dém. Mane, ani lígon nam dém, mane, am, kotiang lígon nam dém. Mane lilupla dungai. Mane lilupla motolob odo soman manna salémpé indung mane dolung répé singé. Silo 5 din murdo lilene. 5 din murdo kapí dune mane odan mane bí 20 dé mane kotiale mane bí mane miglat du mane sapé émna. Eitur karone silo ngolu lilen dé midungku 5 din murdo. Mane sadu saebo. Édémpine obostha ngai eitur karone silo ngolu lutom lupila Donyi Polo suttom gela silo kolokké ngolu, mane amgoi agom gosamopé lagidag émna silo akul lékoda mélokonnok lula am sitodun kam démpé silo lutér métér sugela, ai kampopé lagidag, amgoi agom gosapopé lagidag, dopa típa mopé lagidag émna ngolu lutom lupila silo kolokké 5 din arakko ngolu yolla dungai. Mana hupa silo kolokké ngolu yotpong kumabo. Appíng yumsi yumralop gekubo, arík ísílop gekubo. Hupak mane ngolu arík agerlop byosto ekubo na. Édémpéna ngolu Lígang sém 5 din kupé yollukla idune. Airudo, Pangidar kolopé, dhonnobad. Ako hupak ngolu nitom. Silo 5 din mur so mane ngolu kídé kuari tokubon na. Silo kolokké ari mising dingo yeku, ari mising dingo yeku. Kolokké ngolu kangkan takam ké, jumrang gílen yeku. Sé yomnam né 5 din ko yomgelang ngolu silo kídé kuari gela. Ai kangkan pé silo kolokké siyum soman mantare bo. Ngolukké. Siyum soman mantare bo, yampo kolokké soman mantare bo. Édémpé nitu bona. 2 nong Siling Dolung, Omorpur Sodiya, silo Budbar Lígang longé dokké, silo ui longé sopé somaném 5 din ko mangela silo lílen midung, lílen mimaso, migom marok nottalo mantar, bumra soman sotar, mantarém, sinying kídídak sodung sé mannadung, mímbír opé sodung, yame sodung, nitomém moka mínsudung, potok nitomém.